Sarani no komunidade Ordo Fransiskanu Timor-Leste iha kapitál Dili hahú abertura novena Santu António ho selebrasaun misa iha Konventu OFM Manleuana. Iha kuarta semana ne'e, Amu Frei Joel Casimiro Pinto, OFM, akompaña husi saserdote na'in-tolu, hala'o misa abertura novena Santu António Lisboa, iha Fomento 2 Manleuana, Dili. Misa abertura novena Santu António Lisboa ne'e, sarani besik 1000 mak partisipa. Sarani sira sente haksolok tanba partisipa ona iha abertura novena ne'e, hodi bele hetan salvasaun. Loron hahú novena Santu António, iha nu'udar sarani katólika ne'ebé devosaun ba Santu António, iha ami-nia preparasaun, orasaun atu nune'e, ho orasaun ne'ebé ami-nia, liuliu ba ami-nia intensaun ne'ebé ami atu husu harohan, hanesan ohin ami tama mai iha ne'ebá prepara livru, prepara mós iha intensaun ne'ebé ami atu husu ba ami ida-idak, ida-idak husu ninia intensaun ne'ebé prinsipál ba ami ida-idak. Durante loron tolu, ha'u-nia sasán ne'ebé lakon monu iha uma laran iha hariis-fatin, to'o loron tolu ha'u hetan fila fali ha'u-nia pasta ne'ebé ha'u tau iha armáriu laran. Ida-ne'e mak hanesan ha'u sente Santu António ne'e milagrozu tebes mai ha'u. Ita hotu-hotu tenke simu realidades, di'ak mós ita simu, aat mós ita simu. Mas mai tanba ai-moruk buat hotu-hotu ita bele, iha mundu ne'e ita bele konsumu. Ai-moruk maka'as liu maka Maromak nia liafuan. Só Maromak de'it mak bele fó bensaun, ajuda ita, bele kura ita-nia moras, buat hotu-hotu. Prezidente Komisaun Organizadora ba misa abertura novena ne'e informa, novena ne'e sei hala'o durante loron sia. Kompara ho tinan uluk, primeiru dia novena nian ne'e, tinan ohin ne'e komesa aumenta. Maibé esperiénsia tinan liubá ne'e katak sarani sira sei númeru ne'e sei aumenta, sei aumenta. Tanba dala ruma falta de informasaun, depois husi sarani sira ne'ebé mai ne'e, sira sei bá hato'o, hatutan ne'e, hatutan ba sira seluk sira ne'ebé sira koñese ne'e, ne'ebé novena loron sira tuirmai, sei bele aumenta númeru. Iha abertura novena ba Santu António Lisboa tinan ne'e, komisaun organizadora loke mós atividade feira, hodi organiza sarani balun fa'an produtu lokál, no mós halo animasaun liuhusi dansa kulturál, hodi preenxe atividade durante loron sia nia laran. Prezidente Komisaun Organizadora mós husu ba sarani sira iha kapitál Dili atu partisipa iha novena durante loron sia ne'e, hodi bele hetan grasa husi Santu António. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.